Kompasudung, ngo Monoranjan Pegu bí. Monoranjan Pegu YouTube channel sopé appíngém asin arasokki kumríksudung. Siloké video sé porila duné opé, poriné opé, takamké légapé. Akon asaké kindung aipé, aroké kinman takamké légapé airupé mépopénam doyingé. Karon, appíngé appíng agomém kinap lamang. Odokké, sékai kinnam dém, sékai mém lubimílo, bísin kinnadak. Ngolukké Oxom among araso, Oxomiya ই-আলোচনী Kekuri émnamko proti mahe mahe lenna dudak. Te proti mahe mahe lenna duné Kekuri ই-আলোচনী do ngolukké sinta dhara kokki, aík sinta dhara kokki allennam kobita, probondo, golpo, uponyak, somalochona, onugolpo, suti golpo, bibhinno dhoronor cholositro somalochona, appíngém adgelam odo biladak. Édé adgel binam dém bulu kanggekulam. Buluk alochoni dok duné, ই-আলোচনী dok upodesta, ই-আলোচনী dok duné hompadok, hompadona homiti, appídé bulu sali jaril kanggelam, odo aimílo bulu iling bidak. Édé gomang, sékai alla aipé annamam aido baddak, sékaiké model ila aipé médak, model photo bulu odo iling bidak. Sékai photographer ila aipé médak, photographer kídém sinda photo lo aidopé bulu kangkanpé, írdopé marinam photo kídém sinda bulu odo iling bidak. Aru chitroshilpo. Chitroshilpo émyémílo ngoluk aíké alak kokki juglensunam moimang kídém, édé moimang kídém sinda odo ই-আলোচনী do bulu ontorbhukto bidak. Bulu odo ilik bidak. Édé bulu ajjop kanggelam, aidak ne aimane bulusin kadak, kadak pisot jodi aimílo, édé ilik bidak. Oxomiya ই-আলোচনী Kekuri dokké aru airupé mépopénam aru ako agom kotung. Édé alochoni do jodi ছমাহৰ ভিতৰত, proti mahe mahe lendak, édé ila ছমাহৰ ভিতৰত sékoké dé annam dé aiyayen, sékoké model photo binam dé aiyayen, séko bí akinam dé aiyayen, sékoké photographer dé aiyayen, édé aiyan kídídok bulu basigelam ছমাহৰ কাৰণে, mane ষষ্ঠ মাহৰ শ্ৰেষ্ঠ émna bulu শুভেচ্ছা পত্ৰko bidak. Édé bidodém, airup mépopénam agomé, édé bidodém ngo ছমাহৰ ষষ্ঠ মাহৰ শ্ৰেষ্ঠ চিত্ৰশিল্পী হিচাপে ngom শুভেচ্ছা পত্ৰ প্ৰদান কৰিছে। Ngo okokai shrestho émna okokai ko je paye, édém ngo apir kuini asin sé mémang. Aru sékuhine édémpin agomém mépop lagimang, ngo édémpé imílo ngo édém ipaye, édémpin émang. Ngo kodém ila aipé méduji, édém ngo kangkan piye. Oko agere dagam, ngo jodi addung, annam dé jodi ngo anna aipé méda, ngo annam dém kangkan paye. Bíkkén ménam dé édémpé mélo dip lagiye. Ngo moimang juglen aipé médak, ngo kangkanpé juglenye. Bík mélo dé édém dip lagidak. Émbikunamé supak ngo creative art kídém il dudak, jikunu yokpangnam attarosin akidung, ulu tayelo akidung, botol tayelo akidung, édémípé dukuli dola, korai tayelo akidung, édémpé akidodom, akidodom ki hol, ngok akinam kídídém ngoluk Oxom araso kayé émna kinnayam, édé ই-আলোচনী do ngo sinda bibompé arombho korilu. Odokké, édémpé bila dudodom, dudodom, ngok prothompé sisa botol lok akinam guitar, airupé bulu kalíksukang, odokké bulu odo ilik bitak. Odokké Dhonesh Pokhi, dukuli arangkolok akinam Dhonesh Pokhi, édém ilik bika, édém bitak samajik, mane homaj sok samajik somosya jituk loi, ngolukké social media, jikunu dhoronor édémpiné samajik somosyak eta ontorbhukto kori betupat swarupe onkon korisil, aru édé onkon démsin bulu aidak émna bidung, odok drum lok akinam, ulu lok akinam, bibhinno dhoronor akinam kídém bulum bitíla dudak, aru bitíla dudodém bulu sinda, sokkídíné Oxom among arasok bhitorot kintu ngokkídésin odo ekta mangom etangko jekkém papa soikkhom na dudak. Ngok loikko rokkoné, ngo jodi édémpé anlíknam dém ammé ilík bita dumílo, appíngé kinna duye, appíngé kala duye. Aru appíngém ngo kumdanna ludung. Appíngé édémpiné ager kírído jorito dup lagidak. Aíké asin sém méponam légangé, aíké mélot saglot kírídém ajjoko mépomonam légangé édémpiné kírído jorito dup lagidak. কাৰণ ngolukké পাঠ্যক্ৰমৰ মাজত আনুষ্ঠানিক শিক্ষা গ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে কি হয়, পাঠ্যক্ৰমৰ মাজতে আবদ্ধ হৈ ngolu okokaiko kinpé lagidak émna méludak. Édémang আনুষ্ঠানিক শিক্ষা গ্ৰহণ কৰাৰ লগতে আনুষংগিক কিছুমান শিক্ষাও গ্ৰহণ কৰাটো ngolukké প্ৰয়োজন। কাৰণ édémpiné ajji ajjin ager kírídém ngolu ajjoko kangkantopé gerramílo, édé যিটো প্ৰেৰণা, যিটো উৎসাহ উদ্দীপনা, édé কিন্তু ngolum élé পাঠ্যক্ৰমৰ শিক্ষাকো গুণগতভাৱে আহৰণ কৰাত কিন্তু সৰ্বশ্ৰেষ্ঠ অৰিহণা আগবঢ়ায় émna ngo lupé médak. Émpila appíngé lentok, appíng sékai kindang mílo, aidak kinmanggom sinda silokokké lentok. Éddíko agé méla allen suladakji, aíké annamém, aíké kangkanpé photo marinamém, kangkan kangkan ager kírídém appíngké aral léngkanpé, léngkannané lambéso lékorko korríkto émna, appíngém ngo kummo kummo kumpalíkgelam, sogolok ngo video sém mépodubo.